จนกว่าจะถึงตัวอาคารผู้โดยสารนั่งรอจนกว่าสัญญาณแจ้งรับสายเข็มขัดในที่นั่งดับลงและเครื่องบินจะจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะที่เก็บสัมภาระในศีรษะแต่ตรวจนับสิ่งของรวมทั้งเอกสารการเดินทางเรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องบินนะครับในนามของสายการบินแอร์เอเชียกับท่านตลอดทุกคนต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ระวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกในโอกาสต่อไปครับหากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากที่ตัวอาคารผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, we have just landed at Huayin Airport. For your safety, please remain seated. Keep your seatbelt fastened to the fasten seatbelt sign of the chute has been switched off when the aircraft has come to a complete stop. Please ensure that your mobile phone and all electronic devices are remaining off. You may turn it on and use it again when you reach the main terminal building. Do take care when opening the overhead compartment. Before leaving the aircraft, please check that you have all your hand luggage and travel documents with you. On behalf of AirAsia, Captain and all the rest of the crew members, we would like to thank you for flying with us. It was a pleasure having you on board and we hope to see you again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. Once again, thank you for flying with AirAsia and we wish you a pleasant stay in Huayin, Khop Khun Krap, and goodbye.